¿Y qué pasó? Estamos acá. Un nuevo video, estamos acá de. Este es el tutorial. Como pueden ver, estoy saliendo de mi casa. Enfocala ahí, enfocala. La dirección la tapan. Estamos acá en un nuevo tutorial de cómo ir a comer con tus amigos. Síganme. Ahorita vamos a hacer. No sé, pero eso lo vamos a ver. Ok, síganme. Sigan viendo. Aquí tenemos nuestra primera víctima. ¡A la verga! Mira ese güey. Puta, la tecnología de hoy en día, cómo avanza, loco. Ahí viene el bus, mira. Pero no lo vamos a ver, Le vamos a hacer la parada, pero no nos vamos a subir. Si somos tremendos malandros. Malo, chico malo. Malo, chico malo. Bueno, estamos aquí con el primer amigo. Amigo, mire, estamos haciendo un plan. Pues decidimos ir a comer, pero solo tenemos esto. ¿Con cuánto nos puede cooperar? Espérame, reviso. Ok. Oh, espérame, $20. La puta madre, loco. Tenemos $20. Aguas, que me lo lleva el bus. Eso es todo, pa. Oh, bueno, sígame. Necesitamos ir a por la siguiente víctima. Oiga, señor, ¿qué está haciendo? Hola, verga, hoy se come, banda. Bueno, señor, estamos haciendo una cooperacha. Pues acabo de salir de mi casa y pues no tengo que ir a comer. Y estamos haciendo, estamos en una serie de yendo a comer con tus amigos. Pero como no tengo amigos, ando buscando amigos de la calle. ¿Cuánto nos puede cooperar? Lo que he sacado de basurero, de momento lo que he sacado de basurero en basurero han sido ¿Eres pobre? No soy pobre y soy pobre. $2, Ok, con lo que le puedo no colaborar. hay problema. Sígame. Y tengo monedas también. Oh, perro, no funciona de todos modos. Tengo 45 monedas. Sí. Sígame. Vamos por la siguiente víctima. Como podemos ver, ahí vemos un mongolo que está enfrente de un estacionamiento. Me he encontrado monedas para comprar el tiro. Señor, estamos comprando dinero para ir a comer. ¿Con cuánto nos puede colaborar? Con 5 pesos o 3. O lo que sea, bienvenido. $3. Nice. Sígame lo bueno. Tenemos a nuestra siguiente víctima, ese maje, guau, qué facha. Tiene doble mochila para que aprendan la facha de hoy en día. Estos chabones, como se visten, pues en fin, la moda, ¿no? Pero estos chabones, doble Soy guapo, lo sé, las mujeres se calientan. mochila, en fin. Oiga, señor, estamos acá juntando dinero para ir a comer. ¿Con cuánto nos podría colaborar? Pero espérate, quiero parquear mi carro, no lo pueden ver ahí. ¡A la verga, Sireno Man! No tiene el carro invisible, hijo de la verga, Sireno Man. Aquí, mira, tomamos una foto. Ya tomamos la foto. Tenemos una. Uy, me faltó el dinero, hijo de la gran puta. ¿Cuánto quieres? Con lo que coopere, con lo que nos vale verga. Sí, a la verga. Ajá. Esto me va a servir para lavar ropa, pero si quieres... No importa, va a ser la mierda. A huevo, banda, hoy se come. Tenemos a nuestra siguiente víctima. Oiga, señor, ¿qué está haciendo? A ver. A la verga. Bueno, esperemos al señor. Bueno. Mire, señor, andamos acá en una fundación, venimos de parte de una fundación sin fines de lucro. Venimos buscando dinero para poder comer y pues para darle comida a los niños, a estos niños que andan acá. ¿Puede enfocarlo, señor? Viene un don igual a la gran puta. Podemos enfocarme en los niños por lo que andamos por lo que andamos pidiendo. Bueno. Sí. Pero venimos de parte de una fundación, venimos pidiendo dinero, cooperacha para poder sacarlos a comer. ¿Cuánto nos colaboraría? Toma acá, y mira, me encontré este tirado, no sé. La puta madre. Bueno, banda, hoy se come. Bueno, vamos a hacer a la última persona, a mi camarógrafo, mi dulce y fiel camarógrafo que me va a regalar 20. Recójanla porque no se come. Bueno, estamos acá, ya tenemos la recolección. ¿Qué tienen que opinar al respecto, niños? No. Chúpela. Pues la verdad yo nunca. pues la verdad yo revisando la basura
no pensé encontrar algún amigo que me invitara a comer con mis $2 que yo tenía, con el dólar arrugado que le dio su compañero, y me siento muy orgulloso de mí por haber encontrado dólares en la basura. Ok, con sabias palabras. ¿Usted qué tiene que opinar al respecto de esta situación que estamos viviendo? Pudimos recolectar y hoy se come. Oh, pues qué bien para usted, ¿no? Sí, bueno, ahorita vamos a ir camino a la pizzería a buscar lo que vamos a comprar. Estamos acá de nuevo. Seguimos continuando. Me da pena porque me está viendo un vergo de carro. Como pueden ver. ¡Qué verga! Como pueden ver, nos acaban de robar. Ya no hay comida. Se fue toda la verga. Como pueden ver, nos vamos a ir tristes y llorando para la casa. Sin comer. Sin comer. De la tristeza nos fumamos uno rápido. Voy a llorar porque los niños... Esta era parte de una fundación sin fines de lucro y pues te queríamos ayudar a los niños para que tuvieran su comida, ¿no? Pero pues como pueden ver, en este mundo hay tanta gente mala que no piensa en los demás sino solo en sí mismos. Pudieron ver cómo 2 personas se llevaron todo el dinero que habíamos recolectado para estos niños y pues ni modo, vamos a hacer otra cooperacha. Les valió verga. Ojalá, no es potencial del mal, pero ojalá los atropellen, se mueran, se les quiebre un pie, los acuchillen y los cuelguen de un puente. Pero hay que amar al prójimo como a sí mismo, ¿no? Y pues lo más triste que pudo pasar en la vida, allá se están burlando de nosotros, pero no vamos a seguir a nadie, pues yo creo en el karma y pues él se la va a cobrar. Como pueden ver, estamos acá en la pizzería. No vamos a grabar el nombre, solo un logo. Y pues para que vean, pues porque no me está pagando la promoción. Entonces, acá tenemos al ladrón. Dice que se repitió. Agradecido con el de arriba. Y pues ahorita vamos a preguntarle unas palabras que lo hizo cambiar de opinión. Disculpe, señor. Pendejo. ¿Qué lo hizo cambiar de opinión? No sé, me arrepentí nomás. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque se siente mierda robar. Ok. Pues, señor, ¿usted qué tiene que al respecto que decir también por... Usted fue ladrón, hijo de puta. Sí. Me amenazó, Luego dijo que se arrepintió. ¿Qué fue la amenaza que recibió? me amenazó, me dijo que me iba a meter el dedo en el culo. Pobre señor, comprendo su necesidad, sí. Es duro eso. Y ese hijo de la gran puta que se arrepiente en el infierno. Le dejó a los niños sin comida. Dejó a los niños, a los pobres niños. Costó conseguir ese dinero. Venimos de esa parte de la fundación. Hijo de puta. Estamos acá. Ya vamos a pedir. No hablo inglés, pero tengo traductor. Porque un influencer tiene que estar preparado, tiene que traer bien equipado. Traigo el traductor. ¿Usted qué tiene que opinar? Vamos a pedir una pizza. ¿Cuántas pizzas vamos a pedir? 2, una extra large. Una extra large, una mediana y una mediana Y soda, ¿no? Sí. Y soda. y coque. Ok. Bueno. ¿Cómo le digo, boludo? Ya no me acuerdo. ¿Cómo le digo? Ya me olvidé. Si quieres una pizza, una extra large. Y una... ¿Cómo le digo ese boludo? Qué raro. Me puse nervioso. A large pizza and a medium one. One large pizza and a medium. How many pizza you want? Two. Medium, probably have about Hawaiian too. Ya. Anything else? Sobra. That's it. Como pueden ver, nos pusimos nerviosos. Que tuvieron que pedir los 3 pendejos. Bueno, como pueden ver, estamos acá ya felices. Estamos felices, logramos nuestro objetivo. Están los niños, hoy sí van a comer. ¿Puedes enfocarlo? Tienen hasta coca. Coca 100% patrocinada.
Hoy Coca-Cola sí me está pagando, estamos patrocinando a Coca-Cola el día de hoy. Aquí tenemos todo ya dividido la ganancia. Bien patrocinado los tenemos. Pero como pueden ver, es sin fines de lucro, ¿ok? Estamos acá feliz de la vida ya con nuestra pizza. ¡Qué bendición! Miren, felices los niños. ¡Qué bendición! Tenemos felices los niños. My Towers, baby. Este party. Bueno, como pueden ver, acá vamos felices de la vida. Pues todos comimos ya. Y pues comieron hasta los que robaron. Vamos a preguntar, vamos a escuchar sus palabras de agradecimiento. Bueno, agradezcan por la gente que colaboró para que comiéramos. Me vale verga. Hasta los ladrones no van a comer. Perdón mamá por no haber entrado a clase, te prometo que lo voy a hacer mañana. Puta.